Tata Nzambi kwe kena, kadi Tata Nzambi umvwananga mwamu. Afrika, muna nsi ya Kongo, muna bana banda dia nsi yoyo Kongo. Nza yawonso yasema muna vovo aku, kansi muntu lwavanga muna kifwani kieno. Kansi bantu bambo beti tomba Tata Nzambi kwe kena, kadi Tata Nzambi umvwananga mwamu. Afrika, muna nsi ya Kongo, muna bana banda dia nsi yoyo Kongo. Bamazengi bavova vo Nzambi wena mundele, kansi bena nduka bazeyi vo Nzambi i ndombe. Muna nsi ya Kongo, muna bana banda dia nsi yoyo Kongo. Bamazengi bavova vo Nzambi wena mundele, kansi bena nduka bazeyi vo Nzambi i ndombe. Muna nsi ya Kongo, muna bana banda dia nsi yoyo Kongo. Kintinu kia kanda ndombe muna nge kisolokela, mawonsono malungana muna nkumbu ya Kiangani. Tata Diangienda mu ntima wayenda ye mu ntima. Bika nkumbu zeno zatembelwa. Kintinu kia kanda ndombe muna nge kisolokela, mawonsono malungana muna nkumbu ya Kiangani. Tata Diangienda mu ntima wayenda ye mu ntima. Bika nkumbu zeno zatembelwa. Tata Nzambi, Mfumu Yesu ye Mpeve ya Nlongo, bau batatu mu kintinu kia mazulu. Tata Nzambi, Tata Kisolokele, Mfumu Yesu, Tata Dialunga na Kiangani, Mpeve ya Nlongo, Tata Diangienda ku ntima, mpe bau bayoka Sodoma ye Gomora. Tata Nzambi, Mfumu Yesu ye Mpeve ya Nlongo, bau batatu mu kintinu kia mazulu. Tata Nzambi, Tata Kisolokele, Mfumu Yesu, Tata Dialunga na Kiangani, Mpeve ya Nlongo, Tata Diangienda ku ntima, mpe bau bayoka Sodoma ye Gomora. Afrika, Europa, Amerika, Sodoma ye Gomora. Batata, bamama, ye matoko, yembelela. Atendele. Batata, bamama, ye matoko, yembelela. Atendele. Batata na bamama, lelo ezali mokolo moko ya monene mpo na biso bana na yo, mbotama ya papa na biso. Soki tokoki kosala préambule, ezali 101e anniversaire ya mbotama ya papa na biso, Papa Diangienda Kuntima Joseph, troisième fils cadet ya papa.